maccaṃ samayaṃ namassamānā ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandhehikaraṃ arahaṃ tassānubhāvena hataṃ antarāyā. សូមនមស្ការ លើកហត្ថាអង្សេរស័យ បង្គំគុណទាំងបី ពលលំត្រៃលោកា សូមបានកងកុសលឲ្យបានដល់យើងខ្ញុំណា ពេញពោស្មាធិរា ដូចជលសា ធំទូលាយ សូមឲ្យកំចាត់បាំងអពមង្គលទាំងឡាយ ឲ្យ ជាចេញចាកឆ្ងាយ ក្តីអន្តរាយកុំបីមាន ដោយកម្លាំងអានុភាពបញ្ញាលៀបជាប្រធានកងបានរាសី មានសម្បត្តិសាមក៏មានមក ដោយគុណនមស្ការត្រៃរតនាប្រសើរខ្ពស់ សូមអានិសង្សនោះដាក់ដល់ឋាននិព្វានហោ Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ហើយញាតិញោមនឹងចិត្តនមស្ការសមាទានសីលនិងត្រៃសិក្ខាបទដូចតទៅ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sādhukaṃ katvā appamādena niccakālaṃ samārakkhetabbaṃ. Āma bhante. Sīlena sugataṃ yanti, sīlena bhogasampatti, sīlena nibbutaṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Sabbāpattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. សូមព្រះករុណាទាំងឡាយ ចម្រើននៅព្រះបរិត្តជាជយមង្គល ដើម្បីនឹងការពារប្រទះនៅវិបត្តិនិងសេចក្តីអន្តរាយទាំងពួង ដើម្បីនឹងឲ្យបានសម្រេចនៅសម្បត្តិគ្រប់យ៉ាង ហើយនឹងញ៉ាំងទុក្ខញ៉ាំងភ័យញ៉ាំងរោគទាំងអស់ឲ្យវិនាសបាត់ទៅ អូ ចឹងថ្ងៃនេះ ញាតិញោមបានអញ្ជើញមកវត្តពោធិការាម ដើម្បីកាន់បិណ្ឌទីប្រមាណ ញោម បិណ្ឌប្រមាណ ចឹងហ៎ ទី 9 ហើយ មិនទៅ ឥឡូវបិណ្ឌ 9 បាទ កាន់បិណ្ឌទី 9 ហើយចឹងសូមញាតិញោមតាំងចិត្តទាំងអស់គ្នា ដើម្បីទទួលនៅព្រះបរិត្តមុននឹងវេរចង្ហាន់ប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃ ហើយចឹងសូមញាតិញោមទាំងអស់បានសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើន ជួបនៅពុទ្ធពរទាំងបួនប្រការគ្រប់គ្រប់គ្នា សូមអនុមោទនា Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme Gehavatthumhi khette bhūmi cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ savanakālo ayaṃ bhadantā dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni ahaṃ. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā viya sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu, āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ មង្គលទាំងពួង ຈົ່ງមានដល់អ្នក rakkhantu sabbadevatā សូមទេវតា រក្សានៅអ្នក sabbabuddhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង sabbasaṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង sadā sotthī bhavantu te សួស្តីទាំងឡាយ ຈົ່ງមានដល់អ្នក ឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា Buddheyo khalito taṃ namaṃ dhammeyo khalito doso dhammo khamatu taṃ namaṃ saṅgheyo khalito doso saṅgho khamatu taṃ namaṃ. Ôi, ru ha Minh, ru ha. Cha, cha thông. Cha, cô. Lơi chừng han mua đi. ហើយអធិកុសលជូនដល់អ្នកមានគុណយើងទាំងអស់គ្នា ថែមសម្រាប់គុណជុំដល់ គឺបានទី 9 ថ្ងៃនេះ មានបងឡែបងនាង បងត្រី បងគង់ អផល គុណ គុណ ហើយនឹងជានាង បងម៉ែរត បាទ ឆ្កែទៅ ទៅទីបង ឆ្កែសូមមេត្តាកាន់7ស្ថាន មានមេត្តាជួយមកទទួលមកជំរាបបងប្អូនបានធ្វើថ្ងៃនេះ មាននេះប្រគេនប្រសាទ សូមអនុញ្ញាតឲ្យមានគុណជួយមកទទួល បានទានថ្ងៃនេះនៅវត្តអូតិការាម ប្រទេសកាណាដា Namo tassa, namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. បពិតព្រះគុំដីសង្ឃដ៏ចម្រើនហើយ រីចង្ហាន់បិណ្ឌបាត នៃយើងខ្ញុំទាំងឡាយនេះ ប្រកបដោយធម៌ បានមកដោយធម៌ កើតឡើងដោយធម៌ យើងខ្ញុំទាំងឡាយ សូមឧទ្ទិសចំពោះ ដល់លោកអ្នកដ៏មានគុណទាំងឡាយ មានមាតានិងបិតាជាដើម យើងវេគឺបានន័យថា ជាការបញ្ជាក់ បញ្ជាក់ពីការឧទ្ទិសផល ហើយសំខាន់គឺញាតិញោមទាំងអស់តាំងចិត្តវេអណែឧទ្ទិសខ្លួនឯងផងណា ញាតិញោមគ្រប់គ្នាហ្នឹងគឺតាំងចិត្តឧទ្ទិស ដោយថ្ងៃនេះបានប្រគេននៅចង្ហាន់ដល់ព្រះសង្ឃ ចូលប្រគេនមក មិនដឹងទៅប្រគេនហ្នឹង បាទ អញ្ចឹងញាតិញោមចូលប្រគេនទាំងអស់គ្នាមក មួយ ពីរ បី អូ សាធុ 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 ចឹងតាំងចិត្តទៅណាបង ការវេគ្រាន់តែជាពិធីទេ អញ្ចឹងសំខាន់គឺញាតិញោមតាំងចិត្តខ្លួនឯងដើម្បីឧទ្ទិសនូវកុសលភាគផលនោះជូនទៅដល់បុព្វការីជន និងញាតិកាទាំង 7 សន្តាន ព្រមទាំងញាតិក្នុងសង្សារវដ្ត ទាំងញាតិជីដូនជីតាម៉ាកុងដែលញាតិញោមបានស្គាល់ឈ្មោះក្តី ឬក៏មិនស្គាល់ឈ្មោះក្តី ឬក៏ដែលចាំឈ្មោះបានឬមិនចាំបាន គឺតាំងចិត្តខ្លួនឯងណា ជាពិសេសបើថាចាំបាន គឺសរុបនៅក្នុងសង្សារវដ្តបណ្ដោយ គឺថាឲ្យតែអ្នកណាធ្លាប់ជាញាតិជាមិត្តរបស់យើងនៅក្នុងសង្សារវដ្តនេះ នៅជាតិណាកំណើតណាក៏ដោយ ប្រសិនបើអស់លោកអ្នកទាំងនោះដែលមានឱកាស ឬក៏មានឋានៈដែលអាចទទួលយកនៅផលនៃទានដែលញាតិនេះបានធ្វើទៅបានហ្នឹង ក៏សូមឲ្យទទួលអនុមោទនានៅទានទាំងនេះ ហើយក៏សូមឲ្យបានសោយសុខក្នុងសុគតិភពគ្រប់គ្នា ហើយក៏សូមឲ្យញាតិញោមទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញមកកាន់បិណ្ឌទី 9 នៅក្នុងថ្ងៃនេះ ក៏សូមឲ្យបានជួបប្រទះនៅសេចក្តីសុខ សេចក្តីចម្រើន សុខភាពល្អ ជួបនៅពុទ្ធពរទាំងឡាយ 4 ប្រការ គឺអាយុ វណ្ណៈ សុខៈ ពលៈ រួចផុតពីទុក្ខសោករោគភ័យទាំងពួងគ្រប់គ្នា សូមអនុមោទនា Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aciraṃ vatayaṃ kāyo, paṭhaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo, va kalaṅkaraṃ. Yathā daṇḍena kopālo, givho pāceti gocaraṃ, evaṃ cariyā ca majjha ca, āyuṃ pāceti pahāninaṃ. ទានដែលទាយកទាយិកាឧទ្ទិសឲ្យ ហើយអំពីលោកនេះរមែងសម្រេចផលដល់អ្នក លោកហើយដូច្នោះឯង Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. សូមអត្តផលគឺផលជាទីគាប់ចិត្តដែលអ្នកប្រាថ្នាហើយ បានឆាប់រហ័ស Candassa sabbe pūrentu saṅkappā. សូមតម្រេះត្រូវទាំងពួងចូលពេញដល់អ្នក ចន្ទោ paṇṇaraso yathā ដូចព្រះចន្ទ 5 កើត Maṇi jotiraso yathā បំណុលសោតដូចកែវមณี មានរស្មីដ៏រុងរឿងជាកែវវិសេស ប្រាថ្នាទាំងពួងឲ្យសម្រេចបានទេ Atha labhā sukhitā virūḷhā buddhasāsane arogā sukhitā ñātibhi. ញាតិទាំងឡាយទាំងបុរសទាំងស្ត្រី ដូចចូលបាននូវប្រយោជន៍ បាននូវសេចក្តីសុខ ចូលចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា កុំឲ្យមានរោគ ឲ្យបាននូវសេចក្តីសុខ ព្រមទាំងញាតិទាំងឡាយគ្រប់គ្នា Siddhiyā janakāyā siddhimattu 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 itaṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. សូមផលនៃចិត្តដែលជ្រះថ្លាក្នុងព្រះរតនត្រ័យនោះ ផលនេះចូលជា ជាផលសម្រេច ចូលជាផលសម្រេច ចាត់សងដើមវិញ។ ត្រង់សងដើម Sādhu, sādhu, sādhu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ lokanumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ lokanumodantu, ciraṃ rakkhantu rājāno. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ lokanumodantu, ciraṃ rakkhantu devatā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ lokanumodantu, ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ lokanumodantu, ciraṃ rakkhantu no sabbe. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe sattā averā hontu, sukhitā hontu, niddukkhā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, dīghāyukā hontu, arogā hontu, sabbattha samijjhantu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā ca bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. យើងខ្ញុំបានធ្វើហើយ ព្រះគុណអរិយសច្ចា ឧទ្ទិសបលិណា ជូនមេត្តាបិតាខ្ញុំ ជីដូននិងជីតា គ្រូអាចារ្យទាំងកូនធំ ញាតិមិត្តប្រទីគុំ មកជួបជុំទទួលផល ដែលកូនចៅបានធ្វើនៅអំពើជាកុសល សូមទានឲ្យបានដល់ ធ្វើមិនទៅឆ្ងាយយ៉ាងណា សូមសូមទាំងអង្គនឹងសូមទីពឹងលើទេវតា សូមមានចិត្តមេត្តា នាំផល្លាទាំងអង្គនេះទៅជូនឲ្យខ្ញុំផង ដោយបំណងកុំបីខ្វេះ កូនចៅនៅឯនេះ មិនប្រហែសបញ្ជូនមក សូមមានចិត្តរីករាយ សើចសប្បាយទទួលយក កូនចៅ បានដីលោក បញ្ជូនមកប្រព្រឹត្តគ្នា ដើម្បីសោយផលទាន សូមឲ្យបាននូវសុខជា កូនចៅទាំងអស់គ្នា សូមបូជាជូន។ ខ្ញុំសូមប្រាថ្នា សច្ចវាចាតទៅខាងមុខ សូមមានប្រាជ្ញាភ្លឺស្វាងមុន សូមឆ្លងផុតទុក្ខដល់និព្វាន Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kiriyaṃ mama kāyena vācāya suciraṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe devatā bhavantu te. Etaṃ kataṃ suhuṭṭhitaṃ tiṇṇaṃ puññaphalaṃ mayā ye ca ṭṭhānanti te bhavantu nivedayuṃ sabbe lokamhi ye sattā jīvantā nānattavaṇṇino anuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu nivesanaṃ. Te hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ. សូមមង្គល ទីសេដ្ឋី ចម្រើនដល់ យ៉ាងទូន្មានដល់ខ្ញុំ រក្សាកុសលទេវតា ទេវតាទាំងពួងទាំងឡាយ ចូលរក្សានៃខ្ញុំ សត្វពុទ្ធានុភាពវេអ្នក ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធ ព្រហ្ម ព្រះអង្គ សត្វធម្មានុភាពវេអ្នក ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង សត្វសង្ឃានុភាពវេអ្នក ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សត្វ ហោ និរន្តរំ សូមសិរីសួស្តីចូលមានដល់ខ្ញុំ ឲ្យបានគ្រប់ពេល កុំបីមាន